leamsa dheth, chan e peantadh a tha na ròcan a tha seo, ach ùrachadh. Tàladh tuaran an t-saoghail a-muigh a-staigh, gus an àrainneachd a co-shìneadh ris an taigh. Mar sin, tha aon bhalla liath-uaine, sèimh is ùrair, mar dhuilleagan dreuchd do ghàrraidh, 's do dhà bhòtan o chèile nad sheasamh anns an fheur. Tillidh Iùbal thuca is tillidh na coin thugad e, gu dìleas ged as diofraichte an t-slighean air ais, an cluasan ri plaidsigeadh anns a' ghaoith. Tha balla eile glas gorm mar chlàr glèidhteach, is na clachan eile rim faicinn fad asad sna beanntan. Togaidh thu do cheann gus meòrachadh am mòrachd, 's iad a bha ann o chionn tùs na tìm, stòlda is maireannach, agus nan gealladh dhut, às do chian ri dhol, ach am bealach fosgailte dhut, nan cumadh tu do cheumannan dìreach, chosnadh tu am bàrr le do shearcan. 'S e am balla mu dheireadh a tha liath, tuaran ciùin mara aig ciaradh, ataireachd is sìochladh nan tonnan, an linne mheirbh. Agus 's iad a stiùireas tu do chalad do chùis is dòcha, mas linne urraithe do rùn, sin a tha ri cnuasachadh. Ach eadar sin is seo, le èirigh an rollair is tuirling a' pheant, nad inntinn nì thu cothromachadh gach rud a bha, gach rud a bhios, gus sealbh an taighe a thoirt air ais dhut fhèin.